Guys, tahu nggak sih kalian kalau film pertama kali diputar di bioskop pada awal abad ke-20? Dan awalnya film tidak memiliki warna maupun suara. Baru pada tahun 1970-an film bisa dinikmati dengan suara dan warna. Kini perkembangan film sudah semakin modern dengan berbagai efek suara yang semakin mendukung suasana dalam film. Seperti suara hujan, tembakan, bahkan suara pukulan dalam film action. Tapi tahu nggak sih kalian kalau ternyata efek suara-suara itu didapat dari suara benda-benda biasa? Apa aja sih guys benda-benda tersebut? Berikut 8 benda sederhana yang dijadikan efek suara dalam film. Tapi sebelum nonton videonya sampai akhir, jangan lupa guys, klik dulu tombol subscribe, share, and like-nya. Happy watching! Guys, pernah gak sih kalian memperhatikan suara hujan turun dalam film? Adegan hujan di dalam film emang kelihatan sepele ya guys, tapi tahu nggak sih kalau efek suara hujan dalam film ternyata direkam dari suara daging yang lagi digoreng loh guys. Siapa sangka guys kalau suara langkah kuda dalam film ternyata berasal dari pukulan tempurung kelapa yang sudah kering. Kalian tahu bubble wrap? Bubble wrap sering kita temuin di dalam kardus barang-barang elektronik dan berbentuk gelembung-gelembung. Ternyata guys, bubble wrap adalah benda yang digunakan untuk membuat suara api agar lebih realistis dalam film. Untuk suara tamparan dan pukulan, kru film menggunakan daging mentah yang dijatuhkan keras ke permukaan. Suara ayunan atau decitan pintu yang ada dalam film horor berasal dari suara engsel berkarat loh guys. Lembaran besar aluminium foil ternyata menjadi efek suara petir yang menggelegar di dalam film. Guys, kalian udah nggak asing dong sama adegan adu tembak dalam film? Ternyata suara tembakan dalam film berasal dari suara stapler. Untuk suara panah, efek suara dihasilkan dari bambu. Itulah guys 8 benda sederhana yang ternyata dipakai buat efek suara dalam film. Kalau kalian ada info lain, kalian boleh share di kolom komen. Semoga infonya bermanfaat and bye-bye.